Kandidatu Prezidente Repúblika Mariano Assanami Sabino hateten, nia deside hodi kandidata an ba Prezidente Repúblika atu salva Konstituisaun RDTL. Iha domingu ne'e, kandidatu Prezidente Repúblika Assanami Sabino halo kampaña ba dala 12 iha munisípiu Baucau. Iha kampaña eleitorál ne'e, Mariano Assanami Sabino hateten, nia deside hodi kandidata an ba Prezidente Repúblika, tanba atu salva Konstituisaun RDTL, hodi hatuur fali Konstituisaun tuir nia dalan loloos, tanba Konstituisaun RDTL nu'udar lei inan Timor-Leste nian, ne'ebé tuir loloos sidadaun hotu tenke kumpre, maibé realidade lae. Ita hakarak sai kandidatu mós, razaun seluk maka ita hakarak dehan buat tolu importante. Salva Konstituisaun RDTL, salva Estadu da Repúblika Demokrátiku, i salva nasaun. Tanba sá mak ida-ne'e? Tanba ita-nia krize hotu kuandu ita define, buat tolu maka sai alvu ba krize ne'e. Ida problema líder ho lideransa, ida problema konstituisaun ho lei, ida problema ekonomia ne'ebé ke la la'o ba oin. Dezenvolvimentu ne'ebé maka paradu tanba rua ne'e. Entaun, ita mai atu tolu salva Konstituisaun RDTL, i salva Estadu ho salva nasaun. Salva Konstituisaun RDTL tanba ita hakarak hatuur loloos fila fali Konstituisaun iha nia fatin. Halo tuir loloos Konstituisaun. Prezidente da Repúblika maka lidera desizaun, lidera polítika Estadu nian para orienta para instituisaun hotu-hotu, órgaun soberania hotu-hotu, partidu hotu-hotu, tenke uza ninia responsabilidade atu kumpre Konstituisaun. Kandidatu Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu 16 ne'e afirma, bainhira povu fó fiar atu sai Prezidente Repúblika, sei la hamosu eleisaun antesipada, hanesan akontese iha tinan 2018, iha mandatu atuál Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo nian, tanba eleisaun antesipada gasta povu nia osan saugati. Eleisaun regularmente tinan 5-5. I ita labele monu beibeik ba eleisaun antesipada. Eleisaun antesipada ita gasta Estadu nia osan, povu nia osan. Devia ita halo estrada ba Águia tenke di'ak liu. Devia halo estrada Quelicai di'ak liu. Ne'ebé maka ha'u levanta beibeik advokasia ba estrada ida-ne'e. Mai uza fali osan ne'e ba eleisaun. Ida-ne'e mak ita la aseita. Prezidente da Repúblika tenke garante para ita labele monu beibeik. Prezidente Partidu Demokrátiku Munisípiu Baucau, Amaro Ximenes, optimista kandidatu Mariano Assanami Sabino sei manán iha munisípiu Baucau no sei tama mós iha eleisaun segunda ronda. Ami hakarak hatete dehan katak ami prontu fó vitória ba Mariano Assanami Sabino, nu'udar hanesan Prezidente da Repúblika ba 2022 até 2027. Tanba ohin kuandu ita haree fizikamente iha kampu ida-ne'e, diferente tebetebes iha tinan 15 ne'ebé ke liubá. Diferente tebetebes tanba joven sira hamriik rasik iha sira-nia ain katak ami prontu ona atu hamriik hamutuk ho Assanami. Ha'u hakarak atu dehan katak Assanami sei tama iha segundu ronde. Ami lakohi dehan manán iha primeiru ronde, mas ami hakarak atu dehan fó garantia ba Assanami atu tama iha segundu ronde. Absolutamente katak Assanami sei tama iha segundu ronde, tuir ami-nia haree, tuir ami-nia luta, tuir ami-nia servisu iha baze, suku no aldeia. Hafoin remata kampaña munisípiu Baucau, kandidatu ne'e mós kontinua nia kampaña ba munisípiu Lautém. Kampaña ne'e hetan observasaun husi Komisaun Nasionál Eleisaun, Provedoria Direitus Umanus Justisa, no observadór internasionál husi Uniaun Europeia. Aleinde ne'e, hetan mós seguransa husi Polísia Nasionál Timor-Leste, munisípiu Baucau. Agostinho da Costa, Tito Silva, GMN.